o taimi o lo o maua ai nai faamalosiau mo tatou, ia auala foi le tatou vaavaai atu i le lumanai, e i ai suiga, e i ai taimi, ia tatou te le mailoa foi po o le a le mea e tupu, a o nai faamalosiau o lo o maua i lea aso Gafua ma lea aso Gafua ma le suiga Ami Pepe. Faamoemoe fesoasoani tele na mo tatou. Timata le upega ma tatou vaavaai atili nisi faamanuiaga mo a taeao. Ami, faafetai uso mo le taimi lenei taeao, malo le soifua manuia. Faafetai Tavai mo lenei avanoa matagofie lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le tatou Tama o i le lagi, aemaise foi o la outou tautua i le tatou community, aemaise o tagata Samoa i totonu o le kelope atoa. Faafetai mo lenei avanoa. Malo. Manuia mai le weekend, Ami. Faafetai. Ia, o le mea lava e tasi. O le weekend, o le, ia, o aso faatulagaina lava e fai ai si malolo i le fale ma fai ni feau i fafo ma totonu o le fale. Ia, pei o le weekend na lea na i ai i lenei vaiaso. O se mea lelei tele lava lelei o le malolo. Ioe, a lava le malolo e toe iloa e lelei tele na i le mafaufau ma le tino o le tagata soifua, aua le alualu i luma i le ola fia taumafai. E i ai le vaega manaia ta te fia talanoaina i le taeao, o lona faaupuina faapea, o faafitauli, e i ai ona mafuaaga taua, problems comes with great purpose. O le vaega muamua, o le a tonu lava la le faalauteleina o lenei faaupuga faamolemole a Ami, i lou silafia. Faafetai, faafetai. A masalo o le tulaga lea tatou te i ai, e tatou te feagai ma faafitauli i taimi uma. O le tatou ala mai le taeao o le faafitauli, o le tatou aai i lea taimi ma lea taimi, ona o le faafoia o ni faafitauli. Lona uiga, o mea uma ia tatou te faia e galo ia i tatou, everything that we do during the day, it's all got to do with solving a problem. Lona uiga, e tatau la ona malamalama tatou, o lo o faafitauli e alualu ai i luma le olaga taumafai o le tagata. A leai ni faafitauli, lona uiga e le iloa foi e le tagata po o fea alu i ai le olaga ma tulaga faapena, ae o le tulaga lena pei ona i ai le mataupu i lenei taeao. O faafitauli e sau la lea ma ni faamanuiaga, o faafitauli foi e i ai ona mafuaaga tatau e ala ai ona tupu le faafitauli. Aua a leai se faafitauli, I mean, o le upu lea, o le faafitauli ai, o le problems. Every single problems comes with a great purpose. Lona uiga, e tele ni mafuaaga ma ni mea lelei e sau ma le faafitauli mo le alualu i luma o le tagata soifua. Manaia, manaia. O le a lou silafia e faafefea, faapefea le tagata ona faatauaina faafitauli ua feagai ai? O se mea na aoaoina ia te au, mai ia te au e na ou aoaoina mai ni faiaoga po o ni mentor po o ni coaches sa ia au i le taimi ua tuanai. Ona o le tele o faafitauli na ou feagai ai, ona matou talatalanoa lea ma faatuina ni sini ma ni faamoemoe faalele e ina ia ou ausia ai ni vaega faapena ina ia solve ai ni problems sa ou i ai ma tulaga faapena. O se vaega ou te fia, o au o se tagata, e masalo e le o, nei te ua le o maua lelei mai le tatou, ae pei o se faamatalaga faalele e faigofie ia te au. O au o se tagata e le lelei le tautala i luma o tagata, o le tagata matamuli, o le tagata e fefe, o le tagata foi e fefe e tuu le lima i luga ma fesili ma tulaga faapena. Ia aemaise lava le olaga i totonu o Niu Sila nei. Ona fai mai lea o le faiaoga po o le mentor po o se coaches ia te au i lea vaitaimi, ou te tago e tusi le i le faa-Peretania lea ou te faailoa atu, i le lack of confidence in the middle. Ona tusi ai lea o ni mea o la la tau mai e ia e fai ina ia ou solve-ina ai le problem lea. Pei la o le tulaga lena lea tau lea ou te taumafai e faaataata o le lack of confidence na i le ogatotonu, a o le a o ni faa a o ni vaega eseese e foia ai faafitauli, le faafitauli lava lea o le fefe tautala, o le ma e tautala, o le ma vaalele e tuuina atu ni manatu, o le palaai i luma o tagata ma tulaga faapena, ona o le faatulagaina la o le tele o nei vaega po o le brainstorming ideas vaalele na ou faatulagaina mai faiaoga. O le mafuaaga na pei na amata ai loa ona maua se faamanuiaga ia te au foi lele o le le ma e tautala, o le le fefe tuuina atu ni manatu, ma le le fefe tuuina atu ma tu i luma o tagata faapena. E pei o se mafuaaga lena lea tatou te talanoaina i lenei taeao Tavai. O le tele o mafua, o le tele ia o mafuaaga lelei e sau ma ni faafitauli. Pei la ona ou tautala au ia i le faafitauli le tasi, e pei o le e toatele o alo ma fanau aemaise foi lo tatou atunuu i tupulaga o le tatou atunuu e pei e ma foi lele tautala ma e faaali atu ni manatu e matamuli. Ae pei ona ou fai atu, a e tusia i le ogatotonu o se fasipepa le faafitauli na, ona e tago loa brainstorm ni idea around that same problem. And then you go and solve your problems by going through each ideas. O le tele ia o le faamanuiaga o le a maua ia te oe, e pei o le uiga lena o lau faamatalaga. Manaia, manaia 100%. A o le i tā o le tā fesili mulimuli. E i ai le faamatalaga a se tasi uso kerisiano o lea ou te manatuaina. Faaigoa la e le uso lea ia o fa, F, e fa. Yes, E tonu, o fono, o tonu la Tusi Paia lena agai ai lana faataitaiga la o promises o tusa o folafolaga, ia, promises o folafolaga, mai le Atua, o faatonuga, kusa o guidelines e savali agai ai ia mo folafolaga lea ua aumai. O fa muamua e mulimuli e lua, o faafitauli. Faatoa oo ai lea le fa mulimuli o faamanuiaga. O so, e le oso faafitauli i because o lona talitonuga, e le mafai ona oo i faamanuiaga pe a le go through i faafitauli. So o le ka fesili mulimuli la le taeao lenei. O a ni faamanuiaga e aumai nei faafitauli i le olaga o le tagata taumafai? Faafetai Tavai, manaia tele lau faaopoopo i le tulaga lena. E pei ona lea ta te talatalanoa tonu lava i le mataupu la, a leai ni faafitauli i lau suesue ma lau faitau e, o i latou ua mafai ona tulai mai ni vaega lelei o le alualu i luma i la le olaga lenei ua tatou i ai, o i latou ua tele faafitauli ua mafai ona oo i ai lo latou olaga. The more problems you have, the more wisdom, the more knowledge, and the more information you have. Because o le mea e tupu, afai e tele ni faafitauli ma e tulai, ma e tusia lau faafitauli i totonu o se fasipepa, ma e tusia ni vaega e foia ai faafitauli, o le tele foi na o auala e mafai ona e gaioiina ai se faafitauli. O le tele foi na o se faamanuiaga ia te oe e mafai ai ona e tufatufa atu ma e fesoasoani atu i le toatele o le mamalu o tagata o lo o aafia i faafitauli. O le tele o le faamanuiaga a le Atua i le tagata e tulai ma alu e taumafai ona foia le faafitauli. Aua o le tele la o le taimi e te foia ai ia oe lava faafitauli, o le a maua loa ia oe le confidence, o le a maua loa ia oe le le confidence foi lele ma le trust e mafai ona e faia le vaega lea, e mafai ona e alu i le tulaga lea, e mafai ona e taumafai atu i le tulaga. O le tele, o le tele ia o faamanuiaga pei ona e taua, e maua e le tagata ma faamanuia mai ai le Atua i le tagata e tulai ma alu e faafoia ona faafitauli. O le a mafai ai le tagata na ona alu loa lea e faafoia faafitauli o le isi tagata ma le isi tagata ma tulaga faapena. Manaia 100% Ami lenei taeao lelei. Mo nisi e manaomia le fesoasoani mai lau susuga, o a ni vaega fesootai atu ai faamolemole? E mafai ona fesootai mai i luga o lau Facebook, Ami Pepe, ia ma luga foi o le website, amipepe.com. Faafetai tele Tavai mo le avanoa matagofie i lenei taeao. Faamanuia le Atua i lau tautua foi i lenei vaiaso. Ami, faafetai foi mo le taimi i lenei taeao, manuia faiva amata o lenei foi vaiaso.